Pamiarsa, Pinandita Sanggraha Nusantara lunga ka genah situs-situs bersejarah ring Pulo Jawi, pamekas ring lereng Candi Ijo miwah kapurwan Resi Agastya miwah Arca Siwa. Pangrauh inucap matetujon nangiang Hindu ring Jawa Tengah, mangda nisetata eling majeng leluhur. Pinandita Sanggraha Nusantara lunga ka genah situs-situs bersejarah ring Pulo Jawi, pamekas ring lereng Candi Ijo miwah kapurwan Resi Agastya miwah Arca Siwa. Rombongan rauh ring lereng Ijo nemonin galah 5 semeng, sane kalanturan antuk ngaturang sembah pangubaktian Trisandya raris mapurwa daksina ring Candi Ijo. Candi Ijo sane madue corak Hindu puniki kapanggih pinih kapertama olih H.E. Dorrepaal duk warsa 1986. Candi inucap kakepah antuk 11 teras, pinih duur wenten ring candi induk miwah tiga candi perwara. Ring tengahing candi induk wenten lingga yoni pinih ageng sajebag Indonesia. Selanturnyane, Candi Ijo wantah pinaka candi sane magenah ring lereng Bukit Padas, Desa Groyokan, Kelurahan Sambirejo, Kecamatan Prambanan, Kabupaten Sleman. Raris Ida lunga nuju situs bersejarah, situs Resi Agastya miwah Arca Siwa. Resi Agastya inggih punika Sang Wiku sane nglimbakang agama Hindu saking India Utara ke India Selatan, utamanyane ring Asia Tenggara kantos Indonesia. Silih tunggil Ketua Umum Pinandita Sanggraha Nusantara I Gede Pastika maosang, parikrama inucap tios anggen ngamargiang wisata religi, taler nangiang tur nincapang pikayunan ring kawentenan situs-situs bersejarah ring Pulo Jawi, mangda umat sayan eling majeng leluhur. Eling terhadap leluhur. Ya, pengetahuan ya. Bagi para pinandita bagaimana sejarah Hindu di Jawa Tengah. Jadi kita mengunjungi situs-situs candi ini supaya kita eling kepada leluhur, dengan kunjungan kita, semoga Hindu di Jawa Tengah khususnya bangkit dengan bermunculnya situs-situs di Jawa Tengah yang begitu banyak, sehingga kita bagi umat Hindu fokus juga bisa memperhatikan situs-situs peninggalan Hindu zaman dulu. Seperti di Agastya ini kan tidak kelihatan, tidak terawat, tapi astungkara bisa ada nangkil, beberapa umat yang peduli dengan situs ini, dengan, apa, arca Resi Agastya dan patung Siwa, arca Siwa. Ini luar biasa. Mudah-mudahan dengan kunjungan Pinandita Sanggraha Nusantara dari Jabodebabek bisa membangkitkan energi dan membangkitkan Hindu di Jawa Tengah ini dan Hindu Nusantara pada umumnya. Jadi sekalian berwisata dan juga wisata religi ya, Pak, ya? Betul, ini adalah berwisata dan wisata religi. Jadi kita, apa, mendapatkan vibrasi yang luar biasa. Saking Yogyakarta, Ketut Sumadiasa nguningayang.